ជំរាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីគោរពរាប់អានខ្ញុំបាទសូសរំមានក្តីសោមនស្សរីករាយសូមបង្ហាញជូនបទវិភាកលើរឿងព្រះគូព្រះកែវដែលតាកទងទៅនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសកម្ពុជាសម័យលង្វែកនៅក្នុងសតវត្សរ៍ទី 6 ប្រគល់ជូនលោកយូខេមរៈលោកខេមរៈខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍រឿងព្រះគូព្រះកែវដែលខ្ញុំធ្លាប់បានអានអំពីរឿងនិទាននេះដែលតួអង្គព្រះគូព្រះកែវមានបំណងចង់បានព្រះគូព្រះកែវហើយក៏លើកតបមហុំពតបន្ទាយលង្វែកដើម្បីចាប់ព្រះគូព្រះកែវទៅតើលោកយូខេមរៈយល់យ៉ាងណាដែរ បាទរឿងព្រះគោព្រះកែវគឺជារឿងនិទានត្រូវបានចងក្រងជាឯកសារឡើងដោយអ្នករៀបចំជនជាតិបារាំងឈ្មោះមាសឺឡង់ណូនៅឆ្នាំ1870គឺរៀបរាប់អំពីអ្នកស្មូតកាប់ពាក្យ7ដែលមានការរីកចម្រើនសម័យអង្គឌួងនោះដែលប្រកបខ្លឹមសាររឿងព្រះគោព្រះកែវ នេះមានន័យថាជារឿងនិទានពីព្រោះអ្នកនិពន្ធលក្ខមុខប៉ុន្តែបានឆ្នៃសារដែលបង្កប់ប្រវត្តិសាស្ត្រនឹងតាមរឿងព្រះគោព្រះកែវទៅខ្មែរចំនួនក្រោយតាមដំណើររឿងព្រះគោព្រះកែវបាននិយាយថាមានស្ត្រីម្នាក់ដែលមានពពោះភ្លោះបង្កើតបានជាកូនពីរ កូនមួយកើតជាសត្វគោដែលคล้ายជាព្រះគោឯកូនប្អូនជាមនុស្សដែលឈ្មោះថាព្រះកែវព្រះគោព្រះកែវក៏បានរីកធំធាត់ឡើងតាមដំណើរធម្មជាតិតែអនិច្ចាម្ដាយក៏បានស្លាប់ទៅព្រះកែវគ្មានទឹកដោះបៅប៉ុន្តែត្រូវបានឪពុកនាំព្រះកែវដែលជាសភាវៈមនុស្សនឹងទៅរកអ្នកភូមិដើម្បីសុំដោះបៅ ក្រោយពីការសួរនាំថាម្ដាយរបស់ព្រះគោព្រះកែវស្លាប់ពេលដែលប្រសូតកូនភ្លោះទាំងពីរអ្នកភូមិស្រុកខ្មែរសម័យលង្វែកនោះបែរជាយល់ថាវាជារឿងចម្រៃទៅវិញហើយគេក៏បានគិតវេះមិនរាប់អានគ្រួសារឪពុកព្រះគោព្រះកែវឡើយទោះយ៉ាងណាឪពុកក៏នាំកូនទាំងព្រះគោទាំងព្រះកែវសត្វគោនិងកូនមនុស្សនឹងទៅរស់នៅឆ្ងាយពីគេ ថ្ងៃមួយព្រះកែវបានទៅលេងជាមួយក្មេងកវៀលគោដទៃទៀតពេលម៉ោងហូបបាយព្រះកែវអត់បាយហូបក៏សុំបាយកញ្ចប់របស់មិត្តភក្តិក្មេងកវៀលគោទាំងនោះប៉ុន្តែត្រូវគេស្អប់ខ្ពើមមិនឲ្យបាយញ៉ាំដោយសារការស្រេកឃ្លានពេកព្រះកែវក៏សុកចិត្តទៅរើសរកគ្រាប់បាយដែលនៅជាប់នឹងស្លឹកចេកស្លឹកឈូក ប៉ុន្តែក្មេងកវិលគោទាំងនោះបែរជាចិត្តអាក្រក់យកជើងមកទាត់មកញញីមិនឲ្យព្រះកែវទៅរើសដុំបាយឬក៏ក្របបាយដែលនៅសេសសល់ឲ្យព្រះកែវញ៉ាំបានឡើយព្រះគោដែលមានការអាណិតទៅដល់ប្អូនក៏បានបញ្ចេញវេទមន្តខ្ជាអាហារទឹកដែលមានបាយមានម្ហូបនៅលើចានមាសចានប្រាក់ទៅដល់ប្អូន ហើយបញ្ជាក់ថាអាហារទឹកនេះសម្រាប់តែប្អូនកែវប៉ុណ្ណោះក្មេងកវិលគោដែលលបឃើញព្រឹត្តិការណ៍ដ៏អស្ចារ្យនេះក៏បានទៅប្រាប់និយាយតៗគ្នាពេញភូមិទៅដល់អ្នកស្រុកអ្នកស្រុកមានចិត្តលោភលន់ចង់បានអាហារទឹកក៏នាំគ្នាយកកបិតបថៅនិងអាវុធផ្សេងៗមកពាត់ដើម្បីចាប់ប្រគោក្នុងគោលបំណងវះពោះប្រគោយកវត្ថុទុបទាំងនោះ ព្រះគោនិងព្រះកែវក៏បរួតភៀសខ្លួនទៅនៅតំបន់ផ្សេងៗដើម្បីគេចវេះពីការតាមចាប់របស់អ្នកភូមិអ្នកស្រុកដំណឹងនេះបានលេចលឺរន្ទឺទៅដល់នគរអយុធ្យាក្បែរខាងរបស់យើងស្ដេចសៀមអយុធ្យាក៏បានបញ្ជូនទ័ពមករកចាប់ព្រះគោនិងព្រះកែវដែរប៉ុន្តែ មុននឹងមកចាប់គេក៏លេងយុទ្ធសាស្ត្រល្បិចភ្នាល់ដាក់នគរដំបូងគេយកមាន់មកជួលតែជួលចាញ់នគរខ្មែរ
Mình tỏ máu cái gió đầm rầy, bà cố cùng mầm lãnh khuôn kia đầm rầy, thì chua chạy tiệt. Lớn tỷ bấy, xiêm bán kết thá bà cố kì chia tù ông à chả dạ. Chẳng kê cô tư vinh kê bà cát cô dùn. Chẳng bê kê bà cát cô dùn, kì gió cô dùn nó bỏ xiêm nó mà chua cho mùi bà cố xa mây luôn vết. Hay cô dùn nó bỏ xiêm ta bán chạy nè. Tạm cách xa nha, bê đài bệnh cô là cô không ai sẽ mày luôn về tránh chẳng bệnh cô bệnh kéo nữa trời tệ tình nơi bầm ra nó có xìm chẳng nhẹ đi bốn bàn bằng hai tha bằng toa bi bệnh cô bệnh kéo trở bàn xìm vô tư nó có kế thưa ai nó có kế nâng sà bô sà bái miên ca ri chìm rờn ai nó có không ai sẽ mày luôn về rồi bị bắt bệnh cô bệnh kéo tư trời bàn thẻ nó không chấm băng rèn chul cặp sầm lấp chiết sa ấy bom bồn ấy hãy bật chia đi nó có sát vật thì đập vào mũi nâng chụp tua rập hắc thẹn nong sa mai có là yộc vật vờ chỉ phần bể tam tầm nào riêng bảo vật ta sa nơi nong sát vật thì đập vào mũi nữa giang mạch đại tá tiện tôn ấy nâng riêng mình bật nơi riêng preku prekai nô tô vinh chấm sôm xả là bong vì phiền từ lỡ làm nào rương nị tiền đi rương bất mình ai cả làng tế đại thá không niêm chi mà đai chia sự phiền vẹn mà nụ ban bằng các con chia sạp nụ mình ai tờ rùi tế mình bất tỉ vì chi rương bất bảo vọt ở xa xa mây luông vết đại kê bảo đất chia rương nị tiền vì bố nẹ nè bốn mình hiên chanh mốc rì con tròn tròn từ lỡ hết đại nôm oi vì nia sẽ mấy lúc vậy. Chúng ai dịp hiện khánh thả bệnh cố kỳ chi tù ống bảo mạnh ở sạch sản á bệnh chế ẩm bí krom nẹ prai bệnh đất phân ách bảo mạnh sạch sản á e bệnh kéo kỳ chi tù ống rưu chi nè mất tử rút nẹ prai bệnh đất phân ách bốt ở sạch sản á nợ cô khám ai để ban ri chậm râm thông thức cao nơi sẽ mấy mà nợ cứ cá chén bị cáp xăm thiết rồi viếng bổ hữu vị chia phái bồ mạnh sát na phong nâng bút sát na phong cứ sa hạ sát na đại vị chia xăm thiết ní bàn cá miên dạng là o nực nong ri bờ bát chơi bờ man ti bẩn bẩn bàn tay khmer là vậy àm tắc nực co khmer co bàn thẹt thằng không sừng kềm hai cô khnề ấy là hồ đã bọc bằng ti còng dạ sọt thổ rưm hà nực co đã dù khơi phép sầm khăn để cạp xóm thiết ẩm bì bảo mạnh sát sản và bột sát sản này hỏi tớp đạch ông cơ rời để chúa thà ông chăn tì mùi rư bà rộng rì chìa chăn rì chìa nơi khăn ông xa mày luôn vậy nút ban bành chìa ơi bảo mô nẹ chạy đắng các buôn chạy bắp cùng bì xem xây để nơi xe xa lì xa mày mà hà nà cơ mọc chọn cơ rong rẻ xa túc nơi khăn ông bành tì luôn vậy anh chăng hỏi tớp sở mây luôn về cọm rí chật bọc bạc bạc ông chăm để chia tìm mùi nâng nghiên ca rí chậm rãn sốc xam tràn nằm công thức cao bán ở hà rí ạ bê học sắp bạc bạc chân nằm cứ bị chân nằm mùi bọn bạc rồi mà phải bạc và hốt đó chân nằm mùi bọn bạc rồi các sở buồn cơ rồi bì bạc ông chăm để chia sạch để chia vầy khăn tiền chậm băng đàn đàm thật đây khăng tiếng chất ở xa cực cơ rộng nẹ prai mặt đất thưa ơi nà cô rì chìm ra nâng sơ cốt tớ bò rộng rì chìa tì bì đà chìa bốt rò bò ong chăm đà chìa có bàn bàn tò thay ra xa nà cô rò hốt vay dọc tức đây đà bạch bóng bán bì xìm mọc vinh đôi chìa khẹt nà cô rì xảy má mà chăm bò rì rì chăn bò rì chìa đàm tại cô ấy sẽ đại bất rộng bọc bọc rộng rì chìa tì bì để chúng mua bệnh sử thà tì mùi nâng miên ca thuê bà hê đòi miên tìm nẹ tầm nông tinh ở vốt bì chuồn chìa bọc tùy cáo bà ông bè chìa bọc bọng sát sà priêm cháu lên cơ rộp bột sát sà hay bà ông tên chìa cơ rộp sát sà cắt tử lịch ở bọc rộp tử bình ní chia nằm nạp bất rộng bọc vọt sát đại bởi chia khmai nơi trong giam mây luôn vết bạn bọc bọc sát sát priêm nâng bọc sát sát hay tất cả rộp sát sát cắt tử lịch trong này nhẹ này bốn trong giây thá
bóc bong bạc cố bóc bong bạc kéo chảo mình dốc chất tục đạn từ lên nẹp phải bản đất mình khai ra xa bạc cố bạc kéo đây chỉ nẹp miền bốn hai xiêm đây vì dùl biệt thạp bạc giói nẹp phải bản đất phải bổ mây sát sát nằm bột sát sát có bán dốc tên là cơ xiêm chân nẹp buôn bằng hai tháng kì chấp bạc cố nâng bạc kéo tư kì bạc bị chấp bị bố thả sau mấy luân về tê xiêm vay bảy nơi chăn nằm một bốn trăm loài cá sấu bún xiêm ban promo yok sastra buôn vị chia khmer để nơi say sau hay chấp cái nẹt prai tầng oh từ kì ban sầm lấp đi nơi sọc thấy cặp chặt sầm lấp kia là bây giờ đào mày chẳng kia mà rối nhẹ cái đăng chẳng lại ná có trơ chặt sầm từ không sừng cream hay chua đài tôi từ vĩnh xem mà giật chia của ban phần mô nè phải mình định đứng tới sọc kế tới nửa cò kế làm bay chui cò sang với anh vót nửa cò xem mà giật chia tại nè để bốn cặp tháp pe xem chập bạc cô bạc kéo tới tớp nửa cò kế đi chậm rãi.